cielo! Día 37 ahorrando para arreglar mi carro. Nos ha llovido un poco duro estos días en Puebla, York. ¿A dónde te vine a encontrar y yo buscando mi chancla en la casa? Algunas de nuestras playas se llegan a salir de su lugar, pero nada preocupante. No nos queda de otra que seguir en la juntación de dinero para terminar el mamalón. Y si los tiempos siguen así, pues cambiarlo por una lancha o algo para transportarnos en estas nuevas calles tipo Venecia. Los stickers con saludos son: Codita. Pidió a 120. Guli. Pidió a Nefumi. Deamuk. Pidió foto de perfil. Y dibujos chidos. Pidió a Cancerbero. Lalok, párale tantito que ya no tengo ropa limpia.